ku BCM esithe sambiza sinengxaki apha malunga nalendlu sikuyo ngumntana kamama umntana ophakathi kwintombi zakhe abantwana bakhe bahlanu ababini ke sebalandulela sishiyeke thina singabantwana abathathu ikhona ke intombi yakhe le ihlala naye kwa1 umama wethu ebehlala kwathu uqala uhlala apha ngenxa yokugula ke wathathwa ke waba kwathu ufumana istroke so uthe uxabana ke no sister wam omncinci uzemveni kwam wamthatha ke umama wohlala naye phakwa1 endlini yakhe bahleli ke ezinyanga izinyanga basebesahleli pha seva ke ngokuba kukho into evakalayo ba uthengisa le ndlu umama wethu saya ke sawusabela pha kuye singabantwana bakhe because thina asiyazi le nto le ndlu bayiyathengiswa sazi thina indlu umama wayebhalise ngabazukulwane bakhe wathi indlu yakhe soze ithengiswe esaphila and indlu abazukulwana bakhe wayethethile ukuthi loo nto leyo saya ke ngecawa siqonda ba kuleve kuphela siyosabela pha kuye ke ngokubana siva into yendlu into bana kuthiwa uyayithengisa safika umama engekho kusithiwa akekho kutsho usister wethu lo ahlala naye esithi umama uze apha eUnit B kubahlali nakwikomiti uzochaza ngento yendlu kuba bangathi nqa xa bebona umuntu ongenayo apha indlu beyithengisile yena engumama wendlu sathi ke sicela yena sifuna ukuthetha naye thina wathi akekho uyabakho late asakwazi ke ngoba umlate ngwanini na saphela sincama sihamba izolo ndithe ndikwa6 mna kuba ndingumuntu osebenzayo ngokweclient ke ndikwa6 ndabhalelwa ngumhlalo lapha endichazela ba ikhona imoto egcwele ngabantu apha apha endlini besizile no sister wam before umncinci sizosabela malunga nalento sizojonga apha kuba kube akuyinanga umuntu na apha ngoba thina asiyazi into bakuthengiswa indlu ndathi ke ngokumelwane kumhlali lo ungixela into bana ndizawuzama ugoduka pha ngothu ndizawuzama ugoduka ndixela usister wam nabantwana aba bapha endlini abazukulwane sikwazi uleqa apha sizosalela lento sifikile ke nyani izolo xa sifikayo izolo seva ngabamelwane beyifika ibikhona imoto ibikhona apha imoto ifikile wehlika umuntu wazama uzovula apha wafumanise ba akuvuleki wavula nje ibhagla kubana inento erongo ibhagla le wafumana xa evula ngesixo akwavuleka caba ke kubingunyana wakhe ke nenkazana yonyana wakhe le bahlala bonke pha kwa1 basukile kapha utsuka kwabo ubona kuvuleki babheka ekomitini nomama lo wam aya ekomitini beyochaza umama uyochaza ke ngento bana uzochaza into bana indlu uyayithengisa kungathwa nqaqa kubonwa kungene umuntu apha yabuza ikomiti ithi mbuzile ke ba ikomiti bana mamkhuma nguwena lo uthengisa le ndlu na wathi ke na ke ewe wathi hayi ke uba nguwe uthengisa indlu kufuneka ubheke ecourt abantwana bakho bayazi na into ba uyayithengisa indlu na abanye wathi hayi yaziwa ngulo ndihlala naye umdala kodwa kufuneka ubheke ecourt ke apho ecourt uzawulala kuba khona uzawuncedakala khona andali into mna xa usithi indlu uyayithengisa mna ndiyikomiti wabechaza ke banezitsixo ufike ilethe zitshintshiwe apha so uwangena njani endlini yakhe so wathi ke ngoku ikomiti kuye akongxaka lokhu ungaphinda uthenge ezinye ilethe xa utshoyo xa usithi abantwana bakho uzabaxelela ba indlu uyayithengisa uzovula endlini uyaqonda umuntu akwazi ungena lo uthengiselwe indlu yaphelela apho okay make sisiwami masisiqale eqaleni alright umama lona le family ngobani nina igama likamama ngubani unosajini Masala Eunice ifanyakhe ifanyakhe nguMasala ebehlala apha eUnit B ebehlala apha eUnit abahlali bayamasi bakhona mama bakhoyo and ngoku uhlala kubani kusister wenu omdala uqala uhlala eMdantsane pha kwindlu kamama wakhe kwathu nxa yempilo okay cha ke ngokusister wami wabhidana nosister wami lo umncinci bahlala bonke mandhlala egadini mina koma eMasiqekeni neGalam babhidana uthe ubhidana kwakhe ke ngoku uthi usister wami uthe ndingekho mhlaba exabana uthi wathi kuye makashiye ikhadi xa isithi umakhulu uyashiyeka akanangxaki nohlala naye so lo sister umdala lo sister umdala lo uthengisa lendlu okay kusister wenu kanye kumama nakutata okay okay nisherisha umama notata ngusister wenu
So ngomdala cha. Ngomdala qha. Okay, but uhlala nomama ngoku. Uhlala nomama ngoku. And umama before ayohlala ku sister wena omdala behlala yedwa apha kanye behlala naba. Behlala yedwa. Besiza Besisa ke wodi abantwana. Oh abantwana besiza ngewelite apha kuwe. But ke kadiwe ngomama Mqathi nomama bonke. Omakhelwane aba lapha. And omakhelwane aba balapha abahlali balapha bayanazi nani. Bazazi bandazi nami selizokuhlala lapha nomama. Xa endlini indlu ilandika amaphepha ayo lana abhaliswe ngabani? Abhaliswe ngomama. Sabhale umama. Asabhale umama. And but sikabikho kodwa ititle. Ititle ne sisizindlu ezinhle. Azileta ezimaziphuma and now ke ngokunina ezabantwana babo abantwana bakhe ne nikhalazela oba umama uthengisa lendlu and zeziphi mhlambi izinto enizibekayo for uba nesithi mangayithengisa indlu. Imba kuba sithi bangayithengisa indlu umama akaphilanga. Une stroke. Engaphilanga nje umama phaya ngokuhlala kwanye kuhlala kwindlu yentombi yakhe. Ayondlu yakhe la ndlu ethengwa ngunyana wakhe. For instance uba kunosesi into esicingayo uba kunosoleka kungasoleka umama kusweleke intombi le yakhe. Unyana wakhe uzamkhupha umama kakubi athi intombi yakho yayithengisa indlu yakho yayiseyunipi. Sile ngokuba siye ngecawa pha sambuza ke ngoku apha exoxweni kwethu ngoba sibe siyifamily sambuza ba umama xa enosoleka uzawungcwatyelwa phi wathi akayazi wandigwexa uyeqona wathi akayazi uphendula mna bekhona abantwana ndihamba nabantwana mina no sister wami lo qha sister wami kuba ke exabe naye ehleli phandle engangiyini wathi akayazi uzawungcwatyelwa phi yiyo lento isiphakamisayo ke ngoku baba siphakamisa ngamandla bhuti condition le yakuyo yes nani kusinalo manje unyana wakhe umama lo sithetha ngaye ahlala naye phaya umakhulu intombi le singaye apha icondition akuyo unyana wentombi le pha unyana wentombi le phaya so but awuvisisana le ntetho ngumama wakho le nto makuthengiswa indlu le kamakhulu because umakhulu condition akuyo akanothengisana. So ni believe oba umakhulu uconvisiwe ukuze abe kanti bethengisa indlu. So ayonto iphuma kuye. No. So nina nicho ni family nithi silapha ngalonto. Lento iphuma kumama wakho. And wena ke ngokubhuti awuvana le nto ithi ilandi iphuma kumama wakho makathengise indlu yekhaya. Injalo. And siswam ubuyela back to apha kuni simamela umzukulwane lo. Ubuyela apha back kuwe ke ngoku. As a family umama ngowenu ninonke if even noba ibithengiswa ke lendlu lena ibimelba nani nine bango yes kwizinto zika mama wenu so ingaba ikhona into ayenzileyo sister wenu for ubunibiza nixelele uba udecide ke nomama uthengisa indlu and iyo lonto nizomapha namhlanje oba uthengiswa kwalendlu ningakhange niconsultwe as abantwana abanelungelo elifanayo kunye naye pha kumama anivumi lento kutsho nomzukulwana ke ngoku bonke abazulwana batsho ngecawa bekuyiwe kuba kuyoqondwa phayana into bani umakhulu uyavuma na ukuthengiswa indlu umakhulu bathe akekho ekhona umakhulu emfihlile sifuna uqonda kuye umakhulu sizivele nathi ba uthi umakhulu uyayithengisa indlu and umakhulu wayithe noma akasoza ayithengisele indlu yabazukhula nabanye make siswami now umakhulu namhlanje besibele basiqale ngo10 lemile landiyalele interview ihour nento esinemlindile umakhulu xa nifona kuthwana umakhulu xa sisiya umthatha phayana umakhulu abavumi naye xa eyothathwa sithi ibeza nyu nofonela ngabahlali umakhulu abavumi umthethise efonini kanye bathi umakhulu soze aze apha kuthe sorry namhlanje kuthe uzawufika umakhulu ngo2 akazokwazi uza apha kuse-hotel because imoto eqashelwayo iserenkini so akazokwazi ukuza apha and asifumana chance yokuthina nomakhulu ngoba sipha ufihliwe umakhulu kasikwazi chance yokuthina naye because nemibuzo thina uba xa umakhulu ethengisa indlu uthi thina abazukulwana bakhe izinto sizazenze laphi kanyana okay now ninosisi wenu omdala ofuna uthengisa indlu umakhulu aniqondo ba uyafuna uyithengisa ingathi uyanyanzelwa makayithengisele indlu
and xa nifuna uthetha nomakhulu lowo usister wenu uyaniblocker nitsho. And masibuyele ke back to ebahlalini usisi ucacisile abahlali bazi ntoni bona ngalendlu and bazi ntoni ngomakhulu khona umhlalo oba uluthetha nje ke nakumama ngapha. Ewe mama wazi ntoni ngalendlu and umakhulu masiqale kumakhulu nimazi kanjani and nimazi umuntu enjani oyengumuntu onjani? Mandizibulisele nami ngaphakathi lo umi apha phambi kwakho nguNokhanya kangalo. Umakhulu ndimazi ngokokuba untombi leya lapha inkulu kuthiwa nguNomandla ibingumkhulukazi wami emzini wami. So umakhulu yena lo ndimazi ngolo hlobo. Ndamthatha umazala wami because intombi yakhe itshatele phi kulo mzi ndikuwo. Okay. So sangoba abantu babhondayo ke ingumama umazala nomolokazana. Sazo mandazoba lapha eUnit B naye wafika emveni kwami ndethu kuba lapha umakhulu ndazombona. Oko ke besisibambene ngolo hlobo nomakhulu. Bamba ngenye imini ufike uNomandla apha intombi le inkulu ithi thengisini. Xa beyibiza ubona umamkhulu. Mamkhulu lo uthe umka kwakhe wayapha kumendlini. Wathi yena Okhanya nasi simanga sindehlela uNomandla uthi mandithengise indlu. Ndabuza bayibo makhulu uthi ithengise indlu njani? Wathi soze because la ndlu ndilindele ukuba ndinike abantwana bakaMafele aba banganamntu. Landlu. Soze ndiyithengise landlu nanini na. So kudala lento yothengiswa kwalendlu udala icacile ba kudala isetyezo apha kuyendlebeni umakhulu esithi akazoyenza. So ke ngoba ufumana ichance ngokagulayo. So uyagula ke ngokumakhulu and now uyaconvince makayithengise. And umakhulu apha kamkanga ngoba la umke ngempilo apha umakhulu. Umakhulu lapha umka kwakhe wayephuma ebheke isifihlweni enqarhu. Eyokunga umkhulukazi wakhe. Wabuya ukwisifihlo apha ngaphambili. Kuba eclose kwaba mama abadala balapha. Wabuya ozongcaba pha waphindela wahamba. Kulapho kahlaselwe khona si-stroke ke. Akakwazi ukubuya apha. And xa umjonga sesiwam wena ezumhlali ke not as ifamily xa umjonga ezuhlali ingaba usekwizinga eli-right lengqondo to ukwenza izigqibo eziloluhlobo? Asoze ngohlobo wethethe ngalo kum. Soze benguye mina kamani kayibelieve nangokuba kuthiwa iphuma emlonyeni wakuba indlu yayithengisa. Ngohlobo mina wayithethe nami ngayo wayapha kumendlini wathi intombi yami lapha ithi ifuna ukuthengisa indlu. Ndithi dada nambuza uba ebezela for uzokulandikela indlu na. Uthi ithengisa ulunganga uhlala wedwa apha. Okay, ndiyakuva siswami. Ndifumane omnye umhlali. Now that bahlali nilapha niyabava majority abantwana bakamakhulu kunye nabazukulwana. As abahlali abamaziyo umakhulu sisutshilo ba wayebekile leyo into but icondition yakhe ke ngoku or imeko yakhe yempilo imenza ke ngoku mhlambi abe vulnerable kube lula usetyezelwa into apha endleleni wa ayenza afuna uyenza naye. Ithi family lena majority and aba bantwana balapha nabazukulwana ndinayo lanto ikholelwa uba banalo ibango to endlini lena cause indlu kamakhulu as much as usister wabo omdala benebango. Nina ningabahlali niyibona kanjani lento lena intoni mhlambi zikhona izinto enicingayo ba xa kusithi ke ngoku bebesithi abantwana abafuni ukuthengiswe indlu nomakhulu naye akafumaneki ikhona mhlambi nani ethi niyabasupporta into ethi ningabasupporta xa kukho lo muntu uthi uyithengile or kukho lo muntu uthi uzongena apha uyithengiselwe lendlu or kubekho lo muntu uthi uzoyibona indlu iyathengiswa ningabahlali ndiyanibona niphumile nizosupporta niphume on mhlambi nizothini and nizama ukwenza istatement esithini ngokuphuma kwenu nibizwa ngabazukulwana kunye nabantwana bakamakhulu. Ukhona umhlalo ononiphendula apho? Okay, nawu tata. Molo tata. Okay. Eke makhulu. Ndiyazibulisela ngokwethuba lenyungu endifumanayo. Umama walapha into yokuqala ufika apha ndim kungekabikho abantu kwezi sendlu. Ufika umakhulu kukusasa ngomgqibelo. Umakhulu lemini afikayo. Ufika ndihleli phandle phandle. Uhamba nalomntana nokunye nomnye kuba nomnye usiyamthanda base bangaka abantu 2016 uthi ndize molo ndithi eweke umama nendizichaze ndongumamqadi
wena ungumamni mama ndingumamkhuma ndisuka kwathu ndize apha ngokuzawukhangela inambari yam yendlu kuba kuthiwa ikhona right ingabinamsebenzi athi ke sendijikelezile kodwa njengoba sendilapha phambi kwakho nje ndiyibonile le ndlu bayiyoli ndithi ke nake athi kangangento yobana ndizawubuya ngomvulo ndize ngomvulo ndizoyijonga ke ngoku kakuhle ndihamba nabanye abantwana kuzokwazi into yoba ndivulele ndizole nditrakhe esandisisa umakhulu uhleli nami ithuba elide umakhulu kangakube kwizinto zonke ezinye bezinehlela ibindim umuntu obemphendulula umakhulu ndisenza zonke izinto nalapha endlini ndize naye aye phaa endlini nami isikakhulu behlala phaa endlini umakhulu sihlale sincokola njengomuntu omdala ba ebemdala kapha kum umakhulu. And mama kwezincoko nedla ngoba nazo wakhe wayithi rhinke indaba oba uyabawela uyithengise indlu or likhona ithuba oba ngakwazi uyithengisa indlu? Azange akayiphathe ke yokuthengisa indlu. Into wayeyiphethe wayeyithetha kum unomntana ongumfana obanjiweyo. Lo mntana nje besetrongweni nje ukumdla wakhe kuba abuye la mntana etrongweni azokuba lapha. Soze ngokuthetha kwakhe yayingathi ngumntana ambhalisileyo. Okay. Lowo ezincwadini zakhe apha endlini. Okay. Bake nguyena mntana lowo wayemkhulisile ingumntana entombi yakhe. And kwabantwana balapho khona lo mntana. Khona nako bethethe. Futhi uyamvuma ngomhlali ke ngoku ayikho iya understand ngomhlali uthi umakhulu ayithetha olhlobo ikhona into yaziyo malunga nobhaliswa kwakho kunye nencwadi zalapha kulendlu ukhona ezincwadini wakho ayijonge into lelo. Okay, kulani incwadi zendlu zingekaphumi ke even kwa umakhulu zange ayithethe into enjalo kum but wayithile uba oyena muntu uyazohlala kulendlu ndim uba umbhalisile ezincwadini okanye kwathini na azange ayithethe lo nto kangoba ndayivena lapha kumama xa ndizophakamela lento lendlu batsho mama bahamba noyithethe umakhulu ngawo apha ngexesha ubungapha etrongweni thina sasiva ngaye ngexesha mane ehambe yokuvizitha phaya usuka apha kuthi uthetha ngawo ngohlobo bufuna uhlala nawo apha kulendlu. And omnye umuntu ke ngokuzothi ubhuti ulwa nomamakhe and yangenelelwa zisisters zakhe amamakhe uyaunderstand le into. So i-relationship yakho nomamakho injani for uba acinga uthengisa indlu ngoku bimela uba uyavuya kaloku xa kuthiwa inikwa unyana wakhe uyaunderstand. Akho nto ulisayo apha mhlawumbe bezoyilwa xa kuthiwa inikwa omnye usister wakhe but ne-sister zakhe zithi ziya kusupport uba izohlala apha. I-relationship yakho nomama injani or mhlawumbe uhlala nje nihlalisana kanjani nomama? Uhlala oku nomama besikade sihlele kakuhle ixesha elinintsi thina sobabini khange sibe nangxaki but ke ingxaki zethu nje ayizongxaki eziserious nokuthi besingavisisani ngazo. Zingxaki eziphinde ziphele siphinde siqhube sibe ngabantu abaright. And now that uyivile ke ngokuleyo uba uthengisa indlu uye wamfonela wambuza wamxelela wambuza about ikamva lakho indawo uzohlala kuyo xa ithengisa le ndawo uthini? Ndiye kuye straight esikolweni uphangela esikolweni ndaya kuye straight esikolweni uva kwam lento ndayozibuzela phaa kuye uba ingabe kanti inyani le ndiyivayo uba indlu kamakhulu iyathengiswa na. Wathi yena ewe umakhulu uyayithengisa indlu. Ndathi mna soze umakhulu athengise indlu. Wathi iya kumakhulu wena. Ndanyuka ndaya kumakhulu. Umakhulu ndimbuzile umakhulu ndithe ndifika wanishawuta ndingena emnyango ndingekahlali naphansi. Wathi uyeza apha namhlanje kwathini ndabe ndimbona nami uba ubrainwashiwe ayinguye lo uthethayo. Ndachopha naye phansi ndambuza uba nyani mamkhuma uyayithengisa indlu. Uthe ewe kanye ndaphinda ndambuza khangaphinda kwazi ukuthi ewe again. Uvele wajonga phansi ndambona uyanhlephinika ndaqonda mandimyeke because ndiyamazi uba une-stroke and then uyathanda ulila xa ingathi uva kabuhlungu. Before umakhulu azofumana le ndlu wena bhuti wam umakhulu behlala phi? Behlala nami kwathu. Ndawo before azohlala nini yafumana indlu behlala sonke phaa kwathu. Ndawo nokwathu kwa-34 kwa-34 emagalini okanye indlu kwamamakhe leya. Okay. But nayo ayibhaliswanga ngaye even leya indlu leya ipha eyona ndlu yakhe le. Okay. Because ibhaliswe ngesister yakhe
engekuyo kamama akhe but ke ngela xesha yabhaliswa ngala sister kamama hence ke because yena wayencinci kakhulu urhulumente ebona uba makafumane le indlu okay ingathi ufuna uthetha nawe mama kubantu befuna uthetha bethetha ngapha Bendiphendule ba ebehlala kwindlu kamama wakhe yena umakhulu yena umama lo wethu zangakwazi ubhalwa ulandlu kamama wakhe wayotshata ena 15 kumzi wakaMasala umakhulu lo mama wethu wabona umakhulu lo wethu umama kamama wethu makathathe omnye umntana kamntakwabo abhale ngaye landlu so umama lo nakanandlu ebehlala just kwathu wa-aplayela kurhulumente for bafumane le indlu khuluwa ayikaphenduleki la question obuzama uyiphendula yoba nina ningabahlali ifamily niyayiva ubithini na ke ngoku and nizobabona abantu abaninzi bazomane bezokroba le ndlu and ngophuma nizoma apha niyabonakalisa uba nime kunye nabantwana aba bakamakhulu uba indlu mayingathengiswa so as abahlali oqala masiqale sibuze uba yintoni eyenza uba nithathe esi stance nesithathileyo and okwesibini mhlambi ii-measures enicingayo nizozibeka ke as abahlali xa nibona umuntu emanesiza apha because iwari yabasisi bebonke nabatata nonyana lo lapho umzukulwane lo lapho yoba kusenofika umuntu wathi gqise ithuthu ezongena ngenkani athi indlu yeyakhe ikhona into onophendula ngayo apha kwezinto endizibuzileyo mkhulwana molweni bahlali lona uthethayo ngixolisa kalolo umakhulu ke mama Mkhuma ndikhulile kuye enkonzweni eZayoni ndisemncane kodwa ke ndahlula umsebenzi ndayishiya ngecawa bendimazi ungumama onjani na umama Street uthanda inyaniso nami ndifikile apha I think 2016 ndafika ehlala apha umama ndayivuyela ke lonto leyo kodwa ke mandiyibulele iBCM TV kuba nabe lengxaki enjengalena but ayikho ncam indlu sifumene ke ngenxa yeBCM TV 3 weeks back ndayibulela ke ndathetha ke kuyo into mayiqatshelwe ke oyilandlo ka6 ne umama ilandlo ka6 yakho yes okay yes umama ke singabahlali siyibona masumama kaphilanga so aba bathatha advantage and ke ngokomthetho ke wezizindlu nathi sixalela ukuba nje basibathathu ke ekhaya abashiyekileyo mina ndiligqibelo sonke sinelungelo kulendlu ake usisi ukhona ubhuti ukhona nami ndikhona so xa besenza i-decision babini nami kufuneka ndivumelane nabo so if andivumelani nabo mna ushiza akho nto izakwenzeka bathi bona boyithuba bathengisa indlu bandisithi indlu kamama lena because kukho abazukulwana nabantwana bethu esabashiya apha emhlabeni bamona babathini ngokomthetho ke ayivumelekanga ke ehlobo benza ngalo uNomandla ke nanaba bantu bakhe kuba umthetho uzawuphinda ubabophelele kuba baphi abanye abantwana balomama abaphilayo abantwana phamba kwenziwe yonke ke kusayini ukuthiwa nena if ibiyedwa iyavakala but bakhona abanye abaphilayo engathi babini xa senisiva so ayenzeki ngokomthetho so kufuneka ubathathu bonke bavumelane bakhe indlu kamama sayithengisa kumama uzahlala kubani bavumelane bebonke so ngokwendlela ke sibona ngayo ke thina ke ayiyo le ndlela bahamba ngayo ibimeli bihamba ngayo siyayikhaba lento thina yes ayo ndlela le efana bahamba ngendlela omthetho and ezabantu mkhuluwa abasandofumana izindlu especially abantu abanye majority ababantu balapha basuka emagaleni basuka kwi-sharing house ayimelanga uba ilula indaba yothengisa indlu ekubeni busokole iminyaka ufuna indlu kurhulumente nawo ngoku indlu ikhona uphinde uthi hayi uyayithengisa kwayona uphinde uyobuyela egaleni uphinde uyobeka abantwana uba mayokhangela izindlu benekhaya lapha but ke masibulele ngexesha lenu ningabahlali sibulele nakwifamily lena ya understanda uba izosibeka istory masithembe man as i-community izanicebisa
ye-BCM TV izincebise inixelele uba ibimele uba zeziphi indlela nezihambayo ukukhusela ikhaya. Maninzi lamakhaya zinintsi ezindlu ze-RDP umuntu usukavuke nje adecide and angayicingeli brothers zakhe ne-sisters zakhe ezihlala ezingenandawo ohlala xa ethengisa indlu kuba umuntu ejonge just for yena mhlawumbi ufuna uthenga imoto ufuna uthenga intontoni afuna uyithenga ufuna ibhege entsha uyaunderstand ezo nto ezilolo hlobo angayicingeli ifuture yefamily lena yakhe. Masibulele mani banqabile abahlali abenza le into xa abantwana especially into endlu iyaxoxisa bakungwena mkhuluwa and abahlali bayathanda uzidistance ngenxa ba iyaxoxisa but I think le case yalapha abahlali basebalapha elantikeni e-Unit B babona uba kuthengiswa indlu and abahlali majority yabo bayayazi uba sifumaneka nzima kanjani ezindlu for uba umuntu angadecide nje overnight uba makayithengise kukho umnombo osemveni kwakhe ongenazindlu. But ikhona just mhlawumbi amazwi bosisi balapha ekhaya enifuna ukwabhekisa just mhlawumbi to ababukeli be-BCM TV nifuna ucetyiswa ngayo mhlawumbi message enifuna uyikhupha for instance kumuntu ocinga uyithenga ile ndlu lena because into yoba niyibeke ibe clear indaba yale decision ithathileyo uba uya-understand uba indlu lena nina as a family anifuni or mayithengiswe and mhlawumbi naloo mntu ke ndiyayazi ke mna kuthenga indlu uthenge indlu abantu bendlu abangafuniyo ukuyithenge it's a waste of imali udlala njengemali yakho cause apha kukho abahlali kukho abantu bendlu abanika abalandi although abanye abantu omnye umuntu uzoyibeka wona but athi umakhulu or umama lona unayo i-right cause indlu ibhaliswe ngaye unayo i-right uyithengisa but ezindlu zintsha kakhulu okokuqala zeze-RDP and urhulumente uzenzele for isizathu esithile. And now xa one member or mhlawumbi iconvince umama cause umama abahlali batsho aba bathi umama zangatsho kuye akekho umuntu oyivumeyo uba umama elixesha ebesenengqondo mhlawumbi elixesha ebesephilile mandingayibeka lo hlobo elixesha ebesephilile umama ebengasoze ayithatha idecision yoba makathengise indlu but ngenxa yemeko azibonayo kuyo uzibona ngawo sefoswa ke ngokubeka kwenu uba makathengise idecision. Sisiwam ngoba uqalile uthetha to umuntu ocinga uyithenga le ndlu yakowenu uthini kuye? Mandiphinde ndibulele lithuba ndilifumanayo. Kokuqala mandibulele kwi-BCM ikwazi lesithe soyibiza ikwazi izosinceda ngoba sizoncedakala ngoku. Ndifuna ukuthi emntwini othenge le ndlu uwasteke ixesha lakhe ngoba thina singabantwana bakamamkhuma asifuni ithengiswe le ndlu. Unabantwana unabazukulwana mamkhuma baninzi abanye abanandawo abantwana bakhe ababili abangabafana basweleka so abantwana bakhe banabantwana ababaswelekayo nathi sinabantwana ngokusiphilayo abanazindawo even mna ndihlala egaleni anandawo anginokwazi ukuthengisa indlu kamama sisaphila nangu nosister wam thina ke sitshatile singendawo kule ndlu nosister wam lo uthengisa le ndlu unini lo uthengisa indlu plus nomama abahlala boyithu yena utshatile usister wam nami nditshatile usister uthi akatshatanga naye benolungelo ozohlala kule ndlu nomama lona wethu. Okay, so to umuntu oyithengayo uthi inumber ngubani? 75 umuntu othenge indlu yase-Unit B engu-7587 asikwazi asivumelani naye tu aba angene apha nabahlali abamfuni sozangene umuntu noba imali ebeseyikhuphile yakhe wanikeza ngaye kuthiwa imali iyathengiswa sicela ayithathe thina singabantwana bakamamkhuma singabazukulwane bakamamkhuma sicela afune imali yakhe kuloo mntu amnikileyo thina asifuni indlu ithengiswe tu sisekhona nomakhulu nomama wethu uyaphila naye kudala ayifuna uza endlini yakhe. Okay makhulu ubuthethile kamande apha wathi na ufuna ungena nami ndifuna uphosa umakhulu ngowayiqala uzohlala apha
wayethe kuthiwe ezindlu bangaze bazithengise. U-RDP lo wezindlu abanalo ilungelo lokuzithengisa wayetsho kumama wam. And as ifamily uthi mayimele lo hlobo le ndlu lena nisayifuna ningabani sisizukulwana kunye nabantwana uba ayikwazi uthengiswa. Okay, ndifuna ubuye lapha kumhlali makhulu. Umama lo lapha ebeyitshomi yakho umakhulu lo wabo, and as uyivile ifamily ithi kumuntu ofuna uthenga le ndlu uwayista njengemali yakhe, wena ungathini? Nami ndingatsho okanye nami nditsho ngoba kaloku apho kubuhlungu khona sonke nje basilapha nje singomama sinabantwana. Uzawubhubha wena mntu ungumama le ndlu ithengisiwe, aba basheka ngemva bazawuhlala phi? Into moso uyibona emntwini oyi-1 ucinge ke ngoku wena ke ngoku xa usoyicinga sendim ke ngoku andisekho le nto yehla kum ke ngoku kwenzeka le nto esi sinintsi sabantwana siza kuthini? And i-decision ithathwa ngumuntu oyi-1 ofuna imali angabacingeliyo abanye, mhlambi naloo mali izophelela kuye ayizofika kuthiwa abanye abantu. That's why le family ime ngale into ba at least lona uyi-1 ufumene kuthiwa makahlala apha endlini kususwa ingxaki to urhulumente yezindlu. Naw xa abantu beyithengisa ezindlu ezi iyenza uba babuyele back as ifamily to laa nto wabeqale kuyo, because majority aba bantu baqale bengenazindlu sebefumana izindlu and abantu ngoku badicide uba bazithengise.